Hello, is me sé Dónall agus aniu bhí me léamh taibhsí sa teach le Kazuno Kohara agus aisteach ag maithe nic bheanam agus foilsitheoir ag an gúram. Tásúil agam go maith an soltas. Taibhsí sa teach le Kazuno Kohara. Hui ccailín a chonaí is seanteach mór imeall an bhaile uair a bhain. Tá bre a bheith an mar a rud bag a bhain. Bhí taibhsí an. Ccailín bag gláite ba í seo cinnte a cailacín ba é freisin. Bhí si go maith chun breth taibhsí, an deas fad siise. Tásúil agam go bhfuil a heileúin. Agus náid bhí. Níor stop si go raibh na taibhsí fad gafa aici. Hui si isteach sa thiaistin an sin, agus chuir si iad fad sa bheith sin níhan. Nuair a bhí siad nite glan, chrois si amach a ghéideann iad an líne le tromú. Rinn siad cuairteanna deasa nuair a bhí siad tearm. Seachas cúpla cionn. Rinn si iad a bord as ciondíobh sin, an sin bhí tuirse an gcailín a né an le fada ibre. Bhí péir taibhsí foice agus rinn siad bralainní bréthe, mhar a aine go sonna sésta as sin amach. Taibhsí sa teach. Tásúil agam go ag soltas sin. Slán!